binong ada bangke ilitum Socheng long kichat a general secretary nang litum da prang ni apolo sedai litum ke damtang jail ke jang apke satari amasi litum kodano akam doko amasi litum nang jebet chetlo amasi ni la bangso alar bagi ni sister apnati nang toidul mate litum na para bagi function ni alang li phantan ni kuning dilo mandam amat ni lita alwi nang ke mandu rang de labulai ala mangge lasi nang tumpen kasi than mata pini nang tumpen kasi rumang ko lama gala ko hello ini tumpen PST wat hat lang so APHLC committee pen jedam tang akung jing sayam nei APHLC nama, APHLC nama, MLA election hot BJP angkara nama, BJP angkara nama, BJP angkara nama, MP Gawati, MP Gawati, no to master, no to master, Socheng Constituency Langmek-ang long dak pini Rongkhang Constituency la pen gadak Socheng Constituency tum constituency tour mata exchange program do la West Karbing long constituency sirkep ili tum APHLC hoi pen constituency sirkep stamia sonsi constituency exchange mata tour program tum deng kondo like upcoming 2026 Assam Legislative Assembly election upcoming MLA election masih tum lage kachisi kachedang lo la pen la sona taxi who is Karbing long na tuta non constituency wise program non deng ponbom lo la pen ke mass joining program ta non deng ponbom la pun tuta lasi West Karbing long bangke continuously sinon la constituency exchange program jong si tang lo pelotang tayang ke village committee tour arong ke dam la kaddo ko public along li tum ke dam la APHLC kapang tangi phan la pangela non election si pahi phan tum la hai kam klem pon bom no lasi non pini ladak media hoi penili Karbing long ra phana pachini kang tung bang la hello BJP atum non ningkan cap pleng rang lo non la tum ladak kachari tang state along punon apen gadak council long pusita lasi latum ladak power bang prang Karbing long power bang prang ke latum kaninje ke we have a small state agenda hemprek so ke selam je phana agenda do itum long pulo made di lapen aga article 244A India constitution se tok do gente lasila ke na implement pipo pusi aprang deputy prime minister LK Advani pen chenglok hala Rajnath Singh mata dokmka long banglo ninje lo lapen asodung Narendra Modi prime minister ke haita banglo Amit Shah ke haita banglo India president ta ladak bangalo pulutang te BJP atum ningkan cap kachari ke autonomous state 1 nang pononan ke hala so rara phan ke chakateng pelotang te lasin non ningkan cap chogi dog lo seta autonomous state mata article 244A bangke non anta pachun dek thedalo aport si pini Karbing long rat phani lege pachini kang tung bangke la hello non la upcoming 2026 MLA election ahut non election phan chikloyon pli ba chikloyon pho tolan melo la chikloyon pli chikloyon phong bong jong si Karbing long upon central government atum India prime minister ponon ba home minister pen home ministry pen si Karbing long upon article 244A nang ke implement pinlo polutang te Karbing long arlo ke do Karbing long arlo ke do arat doan dak BJP pukalilo kat do ke aratum stame BJP apane vote pilamo le pui bangela helo seta la chiklojon pliang bong yong si la chikloyon pliang bong yong si autonomous state mate article 244A Karbing long upon pa implement pi tek thedat wan tek thedat polotang te non ke do bom BJP aphan ka support bom Karbing long aratum seta inuta e pakta BJP aphan vote piri nile pui gala halo vote piri athe non ningkan cap chogi dog lo autonomous state a bill non anta parliament along pon dek thelang polotang tela chiklojon pliang bong kupilo tung claim thegi ke jong si claim thek polotang te wanut so autonomous state bill jong si claim dek thedat pote BJP aphan vote ki pive ka tum seta non MLA election on bangke nale tuma vote e pakta phalang nori lapen ke vote piri
lalu lapen hini alam nili pini karbiang longrat pana pacini gang tung bang lahelo kedam tang ciklo joni sosial prang latum mass joining program kedang ICC constituency long si bang suri ke thom bang suri pli bang suri hini APHLC tum BJP joining pusi peklang lo mati lasi lasot teng pelotang de karbiang long loke APHLC ga velo nili pui bang ke BJP tuan paklang teng pelotang te APHLC avelo aport si non nangkile ji MLA election bang ke BJP atom ke rong lut nang nelo campaign nang nelo people pelotang te nang li tumat teng pelotang karbiang long arra masih BJP side lo apo si tum APHLC tum si campaign jot po jong si nang li tum jong si nang campaign nun tudet pelotang te laken non ke dam tanga mass joining ke la ke fake mass joining lapen nang tum APHLC pan phere bom la lahelo ang teng bang ke lahelo nili thani alam